écartez ce mot-là. Démétrius aime votre beauté. Oh, heureuse beauté! Vos yeux sont des étoiles polaires, et le doux son de votre voix est plus harmonieux que ne l'est pour le berger le chant de l'alouette alors que le blé est vert et qu'apparaissent les bourgeons d'aubépine. La maladie est contagieuse. Que la grâce ne l'est-elle? J'attraperai la vôtre, charmante Hermia, avant de m'en aller. Mon œil attraperait votre regard, mon oreille attraperait votre voix, ma langue, la suave mélodie de votre langue. Si le monde était à moi, Démétrius excepté, je donnerais tout le reste pour être changé en vous. Oh, apprenez-moi vos façons d'être et par quel art vous réglez les battements du cœur de Démétrius. Je lui fais l'amour, pourtant il m'aime. Puisse votre mou enseigner sa magie à mes sourires. Je lui donne mes malédictions, pourtant il me donne son amour. Puissent mes prières éveiller la même affection. Plus je le hais, plus il me poursuit. Plus je l'aime, plus il me hait. S'il est fou, Héléna, la faute n'en est pas à moi. Non, mais à votre beauté. Que n'est-ce la faute de la mienne? Consolez-vous, il ne verra plus mon visage. Lysandre et moi allons fuir de ces lieux. Oh, avant que j'eusse vu Lysandre, a-t-elle été comme un paradis pour moi? Oh, quel charme possède donc mon amour pour avoir ainsi changé ce ciel en enfer? Vous souvenez-vous de ce bois où souvent vous et moi nous aimions à nous coucher sur un lit de meubles primevère en vidant le doux secret de nos cœurs? C'est là que nous nous retrouverons, mon Lysandre et moi, pour aller ensuite, détournant nos regards d'Athènes, chercher de nouveaux amis, un monde étranger. Adieu, douce compagne de mes jeux, priez pour nous, et puisse une bonne chance t'accorder ton Démétrius. Comme il y a des êtres plus heureux que d'autres. Je passe dans Athènes pour être aussi belle qu'elle. Mais à quoi bon? Démétrius n'est pas de cet avis. Il ne veut pas voir ce que voient tous, excepté lui. À des êtres vulgaires et vils, qui ne comptent même pas. L'amour peut prêter la noblesse et la grâce. L'amour ne voit pas avec les yeux, mais avec l'imagination. Aussi représente-t-on aveugle le Cupidon ailé. Des ailes et pas Dieu. Voilà l'emblème de sa vivacité étourdie. Et l'on dit que l'amour est un enfant, car il est si souvent trompé dans son choix. Comme les petits espiègles, qui en riant manquent à leurs paroles, l'enfant amour se parjure en tout lieu. Car avant que Démétrius remarquât les yeux d'Hermia, il jurait qu'il était à moi. C'était une grêle de serments. Mais aux premières ardeurs qu'Hermia lui a fait sentir, cette grêle s'est dissoute, et tous les serments se sont fondus. Je vais lui révéler la fuite de la belle Hermia. Alors, il ira demain soir dans le bois la poursuivre. Et si pour cet avertissement, j'obtiens de lui un remerciement, j'en serai richement récompensé. Aussi bien j'espère, pour payer ma peine, aller là-bas et en revenir dans sa compagnie. Viens ici, mon gentil Puck. Tu te rappelles l'époque où j'entendis une sirène proférer un chant si doux et si harmonieux que plusieurs étoiles s'élancèrent follement pour écouter sa musique? Je me rappelle. Cette fois-là même, je vis voler Cupidon tout armé. Il visa une belle vestale et dégaucha de son arc une flèche d'amour assez violente pour percer 100 000 cœurs. Je remarquai pourtant où le trait de Cupidon tomba. Il tomba sur une petite fleur que les jeunes filles appellent pensée d'amour. Va me chercher cette fleur. Son suc, étendu sur des paupières endormies, peut rendre une personne, femme ou homme, amoureuse folle de la première créature vivante qui lui apparaît. Va me chercher cette plante et sois de retour avant que Léviathan ait pu nager une lieue. Je puis faire une ceinture autour de la terre en 40 minutes. Mais qui vient ici? Je suis invisible et je vais écouter cette conversation. Je ne t'aime pas, donc ne me poursuis pas. Où est Lysandre? La belle Hermia. Je veux tuer l'un, l'autre me tue. Tu m'as dit qu'il s'était sauvé dans ce bois. M'y voici dans le bois. Sa boîte n'est pas rencontrée, Hermia. Va-t'en, hors d'ici. Cesse de me suivre. C'est vous qui m'attirez, vous, dur cœur d'aimant. Mais ce n'est pas du fer que vous attirez, car mon cœur est pur comme l'acier. Perdez la force d'attirer, je n'aurai pas la force de vous suivre. Est-ce que je vous entraîne? Est-ce
Est-ce que je vous encourage? Est-ce qu'au contraire, je ne vous dis pas avec la plus entière franchise, je ne vous aime pas. Je ne puis pas vous aimer. Et je ne vous en aime que davantage. Je suis votre épagnole, Démétrius. Plus vous me battez, plus je vous cajole. Traitez-moi comme votre épagnole, frappez-moi, repoussez-moi, perdez-moi, délaissez-moi. Mais seulement accordez-moi la permission de vous suivre, tout indigne que je suis. Quelle place plus humble dans votre amour puis-je mendier quand je vous demande de me traiter comme votre chien? Eh bien, c'est cependant pour moi une place hautement désirable. N'excite pas trop mon aversion, car je souffre quand je te regarde. Et moi aussi, je souffre quand je vous regarde. C'est compromettre pas trop votre pudeur que de quitter ainsi la cité. De vous livrer à la merci d'un homme qui ne vous aime pas. Exposer ainsi aux tentations de la nuit et aux mauvais conseils d'un lieu désert le riche trésor de votre virginité. Votre mérite est ma sauvegarde. Pour moi, il ne fait pas nuit quand je vois votre visage. Aussi ne crois-je pas que je sois dans la nuit. Ce n'est pas non plus le monde qui manque en ces bois, car vous êtes pour moi le monde entier. Comment donc pourrait-on dire que je suis seule, quand le monde entier est ici pour me regarder? Je vais m'échapper de toi, me cacher dans les fougères, te laisser à la merci des bêtes féroces. La plus féroce n'a pas un cœur comme vous. Fuyez où vous voudrez, vous retournerez l'histoire. Apollon fuit, et Daphné lui donne la chasse. La colombe poursuit le griffon. La douce biche s'élance pour attraper le tigre. Élan inutile quand c'est l'audace qui fuit la pusillanimité qui court après. Je ne veux pas écouter tes subtilités. Lâche-moi! Ou bien si tu me suis, sois sûr que je vais te faire outrage dans le bois. Hélas, dans nos temples, dans la ville, dans les champs, partout, vous me faites outrage. Fille Démétrius, vos injures jettent le scandale sur mon sexe. En amour, nous ne pouvons pas attaquer comme les hommes. Nous sommes faits pour qu'on nous courtise, non pour courtiser. Je veux te suivre et faire un ciel de mon enfer, en mourant de la main que j'aime tant. Adieu, nain. Avant qu'il ait quitté ce allié, c'est toi qui le fuiras. C'est lui qui recherchera ton amour. As-tu la fleur? Oui, la voilà. Montre-moi. Une charmante dame d'Athènes est amoureuse d'un jeune dédaigneux. Mouille les yeux de celui-ci, mais veille à ce que la première personne qui l'aperçoit soit cette dame. Tu reconnaîtras l'homme à son costume athénien. Fais cela avec soin, de manière qu'il devienne plus épris d'elle qu'elle n'était prise de lui. Et viens me rejoindre avant le premier chant du coq. Soyez tranquille, monseigneur, votre servante obéira. J'ai parcouru la forêt, mais je n'ai pas trouvé d'Athénien sur les yeux duquel j'ai pu éprouver la vertu qu'a cette fleur d'inspirer l'amour. Nuit et silence. Quel est cet homme? Il porte un costume athénien. C'est celui, m'a dit mon maître, qui dédaigne la belle athénienne. Mal appris,
Je répands sur tes yeux toute la puissance que ce filtre possède. Une fois que tu seras éveillé, que l'amour éloigne à jamais le sommeil de tes yeux. Réveille-toi à présent, car il faut que j'aille rejoindre Véran. J'ai assez perdu ma misère d'haleine. Plus je prie, moins j'obtiens grâce. Hermia est heureuse. Partout où elle respire, car elle a des yeux attrayants et célestes. Qui a rendu ses yeux si brillants? Ce ne sont pas les larmes amères. Si c'était les larmes, mes yeux en ont été plus souvent baignés que les siens. Non. Non, je suis laide comme une ours, car toutes les bêtes qui me rencontrent se sauvent de frayeur. Il n'est donc pas étonnant que Démétrius me fuit comme un monstre. Quel miroir perfide et menteur m'a fait comparer mes yeux aux yeux étoilés d'Hermia. Mais qui est ici? Lysandre? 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 Si vous êtes vivant, cher Seigneur, éveillez-vous. Je courais à travers les flammes pour l'amour de toi, transparente Helena. La nature a ici l'art de me faire voir ton cœur à travers ta poitrine. Oui, Démétrius! Oh, que ce vilain est un mot fait pour périr à la pointe de mon épée! Ne dites pas cela, Lysandre, ne dites pas cela! Qu'importe qu'il aime votre Hermia. Hermia n'aime toujours que vous. Soyez donc heureux. Heureux? Heureux avec Hermia? Non. Non, je regrette les fastidieuses minutes que j'ai passées avec elle. Ce n'est pas Hermia, mais Helena que j'aime à présent. Qui n'échangerait une corneille pour une colombe? La volonté de l'homme est gouvernée par la raison. Et la raison a mis ma volonté au pas. Mais maintenant arrivé au fait de l'expérience humaine, la raison a mis ma volonté devant vos yeux et me conduit à vos yeux. Je lis une histoire d'amour écrite dans le plus riche livre d'amour. Suis-je donc né pour être si amèrement nargué? Quand ai-je mérité de vous cette moquerie? N'est-ce pas assez, jeune homme? N'est-ce pas assez que je n'ai jamais pu, non que je ne puisse jamais, mériter un doux regard de Démétrius sans que vous deviez encore railler mon insuffisance? Vous m'outragez en me courtisant d'une manière si dérisoire. Mais adieu, je suis forcée d'avouer que je vous croyais un seigneur de plus réelle courtoisie. Helena! Insulté par un homme, soit encore repoussé par un autre. Helena! Qu'as-tu fait? Tu me fais complètement méprise. Tu as mis la liqueur d'amour sur les yeux d'un amant fidèle. Cours à travers le bois et cherche à découvrir Helena d'Athènes. Tâche de l'amener ici par quelque illusion. Au moment où elle paraîtra, je charmerai les yeux de celui-ci. Je pars plus rapide que la flèche sur l'arc du Tartare. Pourquoi vous figurez que je vous courtise par dérision? La moquerie et la dérision n'apparaissent jamais aux larmes. Voyez, je pleure en protestant de mon amour. Quand les protestations sont assignées, leur sincérité apparaissent dès leur naissance. Comment peuvent-elles vous sembler en moi une dérision quand elles portent les insignes évidents de la bonne foi? Vous déployez de plus en plus votre perfidie. Quand la foi tue la foi, l'infernale guerre sainte.
Ces protestations appartiennent à Hermia. Voulez-vous donc l'abandonner? Quand ils se font contrepoids, les serments ne pèsent plus rien. Ce que vous nous offrez, à elle et à moi, mis dans deux plateaux, se balancent et sont aussi légers que des fables. Je n'avais pas de jugement quand je lui jurai mon amour. Non, ma foi, pas plus qu'en ce moment vous l'abandonnez. Démétrius l'aime, il ne vous aime pas. Oh, Hélène, déesse, nymphe, perfection divine. À quoi mon amour comparerais-je tes yeux, le cristal et de la fange, auxquels sont tentantes tes lèvres, ces cerises mûres pour le baiser. Dans sa pure blancheur glacée, la neige du Haut-Eurus que balaye le vent d'Est paraît noire comme le corbeau lorsque tu lèves la main. Laisse-moi donner à cette princesse de blancheur un baiser sous de la béatitude. Oh rage, oh enfer, je vois que vous êtes tous d'accord pour vous jouer de moi. Si vous étiez civil, si vous connaissiez la courtoisie, vous ne me feriez pas tous ces outrages. N'est-ce pas assez de me haïr comme vous le faites sans vous liguer du fond de l'âme pour me bafouer? Si vous étiez des hommes, comme vous en avez l'apparence, vous ne voudriez pas traiter ainsi une gente dame, me prodiguer ces vœux, ces serments, ces louanges exagérées quand j'en suis sûre, vous me haïssez cordialement. Rivaux tous deux pour aimer Hermia, vous êtes rivaux aussi pour vous moquer d'Héléna. Admirable exploit, héroïque entreprise d'évoquer les larmes des yeux d'une pauvre fille avec vos dérisions. Des gens de noble race ne voudraient pas ainsi offenser une vierge et mettre à bout la patience d'une pauvre âme, le tout pour s'amuser. Vous êtes méchant, Démétrius. Ne soyez pas ainsi, car vous aimez Hermia. Hermia, vous le savez, et je le sais. Ici, en toute bonne volonté de tout mon cœur, je vous cède mes droits à l'amour d'Hermia. Léguez-moi vos droits à l'amour d'Héléna, que j'aime, que j'aimerai jusqu'à ma mort. Jamais mon cœur ne perd dire de plus vaines paroles. Lysandre, garde ton Hermia, je n'en veux plus. Si je l'aimais jamais, tout cet amour est parti. Mon cœur n'a séjourné avec elle que comme chez un convive. Voilà revenu à son foyer, chez Hélène. Hermia, Héléna! Hermia, Héléna! Hermia! Hermia! Dis-toi. Hermia! D'accord.